BFM TV. Monsieur le Président, nous avons bien entendu ce qu'a dit le président Sisi il y a quelques instants à propos des droits de l'homme. Néanmoins, de nombreuses ONG s'inquiètent des violations des droits de l'homme en Égypte. Certaines parlent de dictature, évoquent les cas de torture, sans oublier le français Eric Lang et l'italien Giulio Reggiani. Monsieur le Président, avez-vous saisi le président Sisi d'une liste précise non? Avez-vous obtenu des avancées les concernant? Considérez-vous que les droits de l'homme et les violations des droits de l'homme هناك تقدم؟ هل تعتقدون أن انتهاك حقوق الإنسان يمكن أن يتماشى والتنمية الاقتصادية والعلاقات التجارية؟ أنا عايز أقول لك إن إحنا السؤال بتاعك محل تقدير واهتمام، وإن يبقى فيه طمأنة لكم على إن في هنا دولة قانون بتحترم. أنا بكلمك كلام حقيقي، إحنا مش بنتكلم كلام سياسي وكلام بنرد بيه على السؤال عشان نراضي الناس. احنا بنحافظ على دولة هنا فيها 90 مليون لازم يعيشوا. لو سقطت الدولة دي انتوا ما تعرفوش ايه اللي هيحصل للمنطقة وللعالم الأوروبي كله. فمش بنعمله بالتجاوز في حقوق الإنسان، لا، لكن لازم تعرفوا ان في قوى للشر بتعمل على إعطاء انطباع سلبي عن مصر وما يدور فيها داخل مصر وخارج مصر.